Salam alaikum ala Ashraf Mursalin. Monsieur le secrétaire général du ministère de l'Enseignement supérieur, monsieur le Walid de la Wilaya de Béjaïa, monsieur le vice-président de la PUI de Béjaïa, monsieur le procureur général, madame la présidente de la Cour, messieurs les membres de la commission de sécurité de la Wilaya de Béjaïa, messieurs les présidents d'APC de Béjaïa et de Tel Hamza, messieurs les chefs de Daïra, messieurs, mesdames les directeurs de Wilaya, mes chers collègues de la famille universitaire, messieurs les recteurs, mesdames et messieurs nos amis de la presse, honorable assistance, madame la députée Smahili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Azul flawun, ansouf yiswun, kisdawit abdurrahman mira, nsalamawun luqat yilhan, wa bihadihi l'munasaba, awuddu an ataqaddam ilikum jami'an, bi tahiyatin أخوية وخالصة متمني لكم رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير. Nous sommes aujourd'hui présents ici au sein de cette enceinte universitaire dans cette belle réalisation, l'auditorium du campus universitaire de Telgo Zemmour, pour assister à la cérémonie d'installation du nouveau recteur de l'université de Béjaïa en la personne du professeur Bouda. Je voudrais en votre nom tous dire à monsieur le secrétaire général toutes les expressions de bienvenue au sein de l'université de Béjaïa. C'est sa première sortie et narhab Sid Louali ou kul wafd al-mourafiq lah. ونرحب بكم جميعا إخوتي إخواني أخواتي وبدون إطالة أحيل الكلمة إلى السيد الوالي المحترم لإلقاء كلمة بهذه المناسبة. تفضل السيد الوالي. شكرا سيد العميد. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الزلف اللون أنسو في سن. رمضان كريم للجميع. يقاس الرجال بالمسارات وتقاس الأعمار بالإنجازات. تذكر أصحابها عبر الأزمان وتخلد أسماءهم في سجل الذاكرة في المكان. والأستاذ بوعلام سعيداني من هؤلاء الرجال الذين يقاسون بهذه المسارات والإنجازات، إذ يعتبر من نخبة النخبة في الجامعة الجزائرية بعدد هائل من براءات الاختراع في تخصصه وعديد الأبحاث والمقالات العلمية المنشورة في المجالات المعتمدة والمحكمة عبر العالم، تزيد على 50 بحث منشور وعلى إثري وعلى أكثر من 100 مداخلة علمية في مختلف المحافل والملتقيات الدولية في تخصص الكيمياء والكيمياء الإلكترونية، مع إشراف على ما يزيد على 10 رسائل دكتوراه في هذا المجال، وإدارة وطنية ودولية لأزيد من 20 مشروع بحث بمختلف الأنواع والدرجات من الأهمية العلمية والاقتصادية. إنه قامة علمية تعتز بها هذه الولاية من مجموع أبنائها النوابغ في مختلف المجالات والتخصصات والقطاعات. مسار الرجل يشهد على نبوغه، فقد تقلد عديد المسؤوليات منذ ما يزيد عن 25 سنة متدرجا تصاعديا من مسؤوليات علمية وإدارية من أدنى لأعلى، بدءاً
بدءا من مسؤول على أقسام ثم عميد لكليات على مستوى جامعة عبد الرحمن ميرابي بجاية، انتهى باعتلائه لمنصب عميد جامعة لأزيد من 7 سنين. كمدير عام للتعليم والتكوين العلميين بوزارة التعليم العالي والبحث العلمي. عرفت جامعة عبد الرحمن ميرابي بجاية في عهد البروفيسور بوعلم سعيداني تطورات هائلة ومعتبرة، سواء على مستوى الإنجازات الهيكلية وعدد المعاهد والملحقات المفتوحة، أو على مستوى التخصصات العلمية والبحثية المفتوحة، أو على مستوى الثروة البشرية من أساتذة وأساتذة باحثين وعدد الطلبة المؤطرين، وسواء على مستوى جودة التعليم والبحث في كلياتها وعدد الأطروحات والملتقيات والأيام الدراسية. والفضل كذلك يعود إلى كل الأساتذة والباحثين والطلبة. يكفي هذه الجامعة في عودة عمادته لها أنها أصبحت تحتل المرتبة الثانية في ترتيب الجامعة الجزائرية التي يزيد عددها على 100، وأنها تحتل الصدارة والمرتبة الأولى وطنيا في جودة المعرفة والإنتاج الكيفي في المجال العلمي والبحثي ذات الجودة المعمقة، وذلك بتأسيس عديد مخابر الأبحاث في شتى مجالات المعرفة مع شراكة دولية في كثير الأحيان، وفتح مشاريع بحث بمجموعات باحثين من أعلى المستويات. أصبحت هذه الجامعة تنشر سنويا أكثر من 500 بحث على أعلى مستوى في العالم، بمعدل تخريج 150 باحث في مختلف التخصصات كل عام. هذه القفزة النوعية في جودة الأبحاث أهلت مؤخرا هذه الجامعة إلى أن تكون سباقة في تدابير مكافحة انتشار فيروس كورونا كوفيد-19 في تصنيع نماذج لهياكل طبية في غاية الدقة، مع فتح مخبرها للتحاليل الطبية العالية الدقة معترفا به من معهد باستور بمعايير علمية دولية. هذه القفزة لم تكن لتتجسد دون إدارة رجل علم ومعرفة ومن مقربيه يتصرفون بكل علمية واحترافية في شتى الميادين. نحن فرحون جدا بكل المجهود الذي بذله البروفيسور على رأس هذه الجامعة، وبتعاون مع مختلف القطاعات والإدارات كنافذة علمية مفتوحة نلجأ إليها في التنمية المستدامة لهذه الولاية طيلة عهدته لأزيد من 7 سنوات، ولم نجد منه إلا التواجد الدائم والاستعداد المتقد والتفاني في الخدمة المقدمة باحترافية نحتاجها في تسيير كل القطاعات. ونحن فرحون لكل اعتلائه هذه المناصب الأعلى الجديد والمشرف على مستوى الوزارة، وزارة التعليم العالي والبحث العلمي، ليضيف لبنة ناصعة لنجاحاته السابقة واللامعة في مجال البحث وفي مجال الإدارة بأكثر إفادة لعالم المعرفة والأبحاث على مستوى الوطن، متمنين له التألق الدائم كما عهدنا ذلك منه ونأمله. ستفقد جامعة عبد الرحمن ميرابي بجاية في شخصه عميدا حكيما وباحثا مثابرا وقامة علمية سامقة يصعب تعويضها، وسيربح الوطن به وبأمثاله طاقات نادرة في إعادة بعث البحث العلمي وتشكيل عالم المعرفة القائدة للتنمية في الجزائر الجديدة، والتي تحتاج لكفاءات جميع أبنائها المخلصين. وفي الأخير أقدم تهاني الخالصة للبروفيسور أحمد بودا على تعيينه في مهامه الجديدة على رأس جامعة عبد الرحمن ميرا، متمنيا له كل التوفيق في عمله، كما أشكر جل الأسرة الجامعية على المجهودات المبذولة من أجل الرقي المعرفي والعلمي على مواصلة العمل دائما نحو الأجود والأحسن في صالح البلاد والعباد. كما أغتنم هذه السنحة حتى أتقدم إليكم أيضا سيدي الأمين العام لوزارة التعليم العالي والبحث العلمي باسمي ساكنة ولاية بجاية،
وكل إطارات الولاية ومنتخبها بالتهاني القلبية الخالصة بمناسبة تعيينكم الجديد كأمين عام للوزارة. أتمنى لكم كل النجاح والتوفيق، وأطلب منكم إبلاغ السيد المعالي الوزير التعليم العالي والبحث العلمي أسمع عبارات التحية والتقدير والشكر الجزيل على ما بذله القطاع من مجهود في تدعيم جامعة بجاية من المنشآت الضرورية والتجهيزات العصرية. نغتنم هذه الفرصة في هذا الشهر الفضيل المبارك، شهر رمضان المعظم، لنسأل الله تعالى ببركة هذا الشهر أن يرفع عنا وعن بلادنا وعن البشرية جمعاء هذا البلاء وهذا الوباء وهذا الداء، ويبدلنا آمنا على الأبدان والأوطان، إنه على كل شيء قدير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تنمير. شكرا جزيلا سيدي الوالي على هذه المداخلة، وإني جد سعيد بكل ما قمتم به، وأجدد لكم أسمع عبارات التحية والتقدير على كل المجهودات التي بذلتموها تجاه جامعتنا، سواء تعلق الأمر بالدعم المادي سواء بالدعم المعنوي، فأنتم دائما حاضرون وباقون مع إلى جانب جامعة بجاية، إلى جانب الأسرة الجامعية التي تكونون لها كل الاحترام والتقدير. وصدقوني بأن هذه الشعائر متبادلة، فنحن يعني بهذه المناسبة نود أن نشكركم جزيل الشكر باسم كل الأسرة الجامعية لجامعة عبد الرحمن ميرا. فشكرا جزيلا مرة أخرى سيدي وأخي الكبير الكريم سيدي الوالي. أحيل الكلمة الآن إلى السيد السيد الأمين العام لوزارة التعليم العالي والبحث العلمي، فليتفضل مشكور. شكرا. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. السيد والي ولاية بجاية، السيد نائب رئيس المجلس الشعبي الولائي لولاية بجاية، سيد مدير جامعة بجاية المنتهية عهدته والذي سيشغل وظائف سامية في وزارة التعليم العالي والبحث العلمي عن قريب إن شاء الله، السيد مدير جامعة بجاية الذي سيتم تنصيبه اليوم، السادة والسيدات الإطارات في الدولة في مختلف القطاعات وممثلي الهيئات الدستورية، السادة والسيدات أعضاء الأسرة الجامعية بمختلف مكوناتها بجامعة عبد الرحمن ميرا بجاية، السادة والسيدات أعضاء أسرة الإعلام، السادة والسيدات الحضور، تحية طيبة صباحية عطرة أزفها لكم جميعا. جئتكم اليوم ممثلا للسيد وزير التعليم العالي والبحث العلمي في إطار حدث جامعي هام وهام جدا، ألا وهو تنصيب مدير جامعة جديد. ولكن لا يفوتني أن أقول بهذه المناسبة على أو أن أعبر عن مدى سعادتي وتأثر البالغ بوجودي في رحاب جامعة عبد الرحمن ميرا، الجامعة التي تمثل الآن معلم من معالم المعرفة ومنارة قياسا بالجامعة الجزائرية بصفة عامة. فأنا كل فخر واعتزاز وسعادة بوجودي بينكم اليوم. طبعا في نفس الوقت يجري هذا الحدث الجامعي الهام في ظرف يتسم كما تعلمون جميعا بتحديات كبرى، ويتسم كذلك
بتطلعات لا تقل حجما عن التحديات، سواء كان ذلك على مستوى الأسرة الجامعية بكل مكوناتها أو على مستوى المجتمع ككل. ويتسم أخيرا هذا الوضع بمحدودية نسبية في الإمكانيات، مما يجعل من المعادلة شيئا صعب الحل ولكن ليس بمستحيل. فهذه المعادلة تشكل في حد ذاتها تحدي، أنا متأكد ومقتنع بأننا قادرون جميعا على رفعه. فيكون رفع هذا التحدي أولا بتضافر الجهود وبتبني روح التضامن بيننا، وأخيرا وربما ما هو أهم بتسخير وتعبئة كل ما أوتينا من قدرات، وأخص بالذكر الذكاء الفردي والجماعي وكذلك الابتكار الفردي والجماعي في شتى المجالات التي تخص الجامعة. وهنا أخص بالذكر المقاربات الجديدة التي يجب تبنيها من ناحية البيداغوجية والبحث العلمي والتسيير والحوكمة بصفة عامة. وأعود وأكرر أن قناعتي أننا قادرون برفع هذه التحديات، وخير دليل على ذلك ما شهدته الساحة العلمية والجامعية بصفة عامة في بلدنا وبصفة خاصة في منطقة بجاية وبجامعة بجاية، على إثر الأزمة الصحية التي ألمت ببلدنا وألمت بالمعمورة كافة، بحيث شاهدنا وشهدنا إنجازات نفتخر بها أيما افتخار، والتي تتمثل في إنجاز أجهزة متطورة جدا إلى غير ذلك من أدوات التشخيص السريع الذي يتعلق بالوباء الذي نحن نكافح ضد تفشيه، حافظ الله بلدنا من هذه العدوى. فهذه العناصر وهذه المعطيات تجعلني أقول أن فعلا الأزمة تلد الهمة، وهذه الظروف الصعبة من شأنها أن تولد كل القدرات المخزونة في هذه الأسرة الجامعية الثرية التي ستسمح لنا برفع هذه التحديات والأخذ بالجامعة إلى بر الأمان، استجابة إلى متطلبات التنمية الوطنية في مختلف أبعادها. فأنا رسالتي رسالة أمل أمل أمل، تضافر جهود وتعبئة شاملة لكل ما أوتينا من قدرات، من ذكاء، من ابتكار، حتى نقوم بأعمالنا بصفة مختلفة حتى لو كان الظرف صعب. وأنا مطمئن أي اطمئنان بعد استماعي للكلمة القيمة التي تفضل بها السيد والي ولاية بجاية، وأنا أكيد على أنه سيكون بجانب الجامعة كما كان طول هذه المدة حتى يكون بجنبها ويساعدها على القيام بمهامها في أحسن الظروف. Cela étant dit, je voudrais, avec votre permission, dire quelques mots avant de procéder à la cérémonie d'installation concernant Monsieur le professeur Boualem Saïdani, qui est donc le recteur sortant, qui est appelé à exercer de hautes fonctions au niveau du ministère de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique. Je dois dire qu'il m'est difficile d'intervenir après les propos qui ont été tenus à son endroit par M. le Wali, mais néanmoins, je voudrais dire que, au nom de M. le ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique,
je voudrais lui exprimer notre sincère gratitude et nos plus vifs remerciements pour tout son parcours sur les 30 dernières années, puisque après avoir décroché son doctorat à l'université de Paris 7, il y a de cela près de 30 ans, il s'est investi dans une double carrière d'enseignant-chercheur et de responsable au niveau des structures pédagogiques et scientifiques de l'université de Bjeya, jusqu'à arriver à la fonction de recteur en 2013. Et donc, il y a lieu de contempler le chemin parcouru et de lui exprimer nos félicitations les plus sincères pour tout ce qu'il a accompli et nos vœux pour une poursuite de succès dans ses nouvelles fonctions à compter d'aujourd'hui ou de demain. Je voudrais par la même occasion saluer le professeur Ahmed Bouda, qui sera désormais appelé à exercer les fonctions de recteur de l'université Abdelrahman Mira de Bjeya, qui lui également est un enfant de l'université algérienne à qui il faut rendre hommage. Il a également consenti près d'une trentaine d'années ou plus d'une trentaine d'années au service de l'université algérienne de manière générale et au service de l'université de Bjeya, puisqu'après avoir décroché son doctorat à l'université de Bordeaux, c'était également en 1989, il a rejoint l'université et a également mené de pair une carrière à la fois d'enseignant-chercheur et de responsable. Son œuvre est parlante, ses accomplissements sont présents et avérés, et il a donc gravi l'ensemble des échelons jusqu'à être vice-recteur de la post-graduation et de la recherche à compter de 2013. Donc, vous faisiez équipe finalement depuis 2013 et vous avez fait donc un chemin ensemble. Et voilà qu'aujourd'hui, la trajectoire se poursuit vers le premier poste de responsabilité aussi au niveau de cette université pour lequel je vous souhaite plein succès. Et j'invite bien entendu les membres de la communauté universitaire à travailler autour de lui, avec lui, de lui apporter donc soutien dans le cadre d'une démarche consensuelle basée sur les échanges, la concertation, l'écoute mutuelle, puisque tel est l'état d'esprit qui doit prévaloir dans une enceinte universitaire. Voilà ce que je voulais dire donc pour le professeur Saïdani et le professeur Bouda. Donc, je me tiens, monsieur le recteur, puisque vous êtes encore le maître de cérémonie à votre disposition pour les formalités administratives, et je vous remets la parole. شكراً سيدي الكريم سيدي الأمين العام لوزارة التعليم العالي والبحث العلمي على هذه الكلمات الطيبة اللينة والتي تصب في اتجاه تشجيع جامعة بجاية على بذل المزيد من المجهودات من أجل المزيد من التألق لصالح البلاد والعباد كما تفضل السيد الوالي سابقا فنحن جد سعداء باستقبالكم اليوم في رحاب جامعة بجاية متمنين لكم جميعا باسم كل الأسرة الجامعية لبجاية كل التوفيق في مهامكم الجديدة وأقول أيضا باسم زملائي وزميلاتي الأعزاء بأن جامعة بجاية سوف تكون دائما حاضرة وتكون دائما بأذن صاغية إلى كل ما تقرره وزارة التعليم العالي والبحث العلمي من استراتيجيات من أجل النهوض أكثر وأكثر بقطاع التعليم العالي والبحث العلمي من أجل الإنارة العلمية من أجل التطوير التكنولوجي لبلادنا فمرة أخرى أقول لكم شكرا جزيلا على
هذه المداخلة. فكما جرت العادة بعد يعني إذا سمحتم سيدي الأمين العام سيدي الوالي أحيل الكلمة إلى السيد النائب رئيس المجلس الشعبي الولائي بصفته ممثلا لكل المنتخبين على مستوى هذه الولاية الطيبة، هذه الولاية المجاهدة، هذه الولاية التاريخية، هذه الولاية العزيزة علينا جميعا. فليتفضل مشكور. شكرا. بعد بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحة رمضانكم ورمضان كريم إن شاء الله. Monsieur le secrétaire général, soyez le bienvenu dans votre wilaya. Bien sûr, ce n'était pas prévu que je prenne ma parole, mais c'est un honneur pour moi de m'adresser à la branche universitaire et surtout en présence de monsieur le secrétaire général du ministère de l'Enseignement supérieur et de la recherche scientifique, monsieur le Wali, et monsieur Saïd Ali, ex-recteur de l'Université de Béjaïa. Félicitations, bon courage. ولكن زيدوا كلمة. Il faut jamais oublier qui vous a propulsé à ce poste, vos compétences bien sûr, ولكن avant tout, c'est de la wilaya de Béjaïa que vous avez été propulsé à ce poste. N'oubliez jamais Béjaïa, Béjaïa, tout ma Béjaïa. Avant tout, au nom de tous les élus de la wilaya de Béjaïa, je remercie toute la branche universitaire, mais bien sûr avec tous les étudiantes et étudiants qui ont donné le meilleur d'eux-mêmes. Et l'Université de Béjaïa, monsieur le secrétaire général, je m'excuse de vous le dire, elle mérite d'être au podium au niveau national, au niveau africain et au niveau international, avec toutes ces réalisations que vient de citer M. Louadi et les futures réalisations que nous espérons avec le nouveau recteur de l'Université de Béjaïa, qui sera bien sûr installé tout à l'heure, ou Mapiwi de Béjaïa sera à vos côtés, comme elle a été bien sûr avec votre prédécesseur, pour apporter son soutien, que ce soit soutien, et je dirais bien sûr soutien indéterminé, même financièrement, elle sera à vos côtés pour vous aider dans votre noble action. أطلب من ذي العزيز الحكيم أن يوفقنا في أعمالنا ويصوغ أقدامنا ونكون مع الجميع pour que le coronavirus هذا COVID-19 disparaîtra comme il est venu par enchantement. وتبارك الله بكم. سيدي النائب رئيس المجلس الشعبي الولائي، أشكركم جزيل الشكر على الدعم اللي قدموه كل المنتخبين على مستوى الولاية، فأنتم دائما حاضرون، فشكرا جزيلا لكم. Monsieur le Wali, Monsieur le Recteur, donc, mesdames, messieurs, nous allons procéder à la cérémonie symbolique donc, de passation qui va se traduire par la signature des PV d'installation et donc de l'installation de Monsieur le Professeur Ahmed Bouda en qualité de recteur de l'Université de Béjaïa.
تفضل سيدي. Je vous demande de signer ici deux exemplaires. L'installation terre. Voilà. Donc, très bien dit. Donc, si vous voulez, je vais vous donner un petit peu de temps pour vous dire jamais à Jdil. مبروك عليك بالتوفيق ان شاء الله. هذا مقر التعيين وتفويض بالإمضاء. استاذ سعيداني هذه وثيقتك هكا. راك رايح واصل البشر مياني في بلاصه اخرى. بالبركه ان شاء الله. بالبركه. دوك الدكتوري بيان سوار بيان سوار. تفضل. إذن إخواني أخواتي، بدون إطالة نحيل الكلمة إلى السيد مدير جامعة بجاية الجديد الأستاذ أحمد بودا، فليتفضل مشكورا. أبو لا بارول مسيو الغيكتور. Monsieur le secrétaire général du ministère de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique, Monsieur le Wali de la Wilayat Béjaïa, Monsieur le vice-président de l'APUI de Béjaïa, Monsieur le procureur général, Madame la présidente de la Cour, Messieurs les membres de la commission de sécurité de la Wilayat Béjaïa, Monsieur le directeur général des enseignements et de la formation supérieure, Monsieur le chef de Daïra, Messieurs les présidents d'APC, Messieurs les recteurs, Monsieur le directeur de l'École nationale supérieure en sciences et technologies de l'informatique, Messieurs les directeurs des centres de recherche et de l'agence thématique, Messieurs les membres du conseil de direction de l'Université de Béjaïa, Monsieur le directeur de l'unité de recherche Lamos, Messieurs les présidents des conseils scientifiques de faculté, Mesdames et Messieurs les directeurs de l'exécutif de la Wilaya, Mesdames et Messieurs les directeurs des œuvres universitaires, Monsieur l'agent comptable de l'université, mes chers collègues, nos amis de la presse, Honorable assistance, Salam alaikum, Azul Flawan, Sahar Mdankoum. Mes premiers mots vont à Monsieur le ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique. Je tiens à le remercier vivement pour la confiance qu'il a placée en moi pour assurer la direction de notre université. Je ne ménagerai aucun effort pour relever ce défi et être à la hauteur de cette mission. Je tiens à remercier Monsieur le secrétaire général du ministère de l'Enseignement supérieur qui nous fait honneur d'être parmi nous malgré son plan de charge important. Je tiens aussi à exprimer ma gratitude à Monsieur le Wali, Monsieur le vice-président de l'APUI et à toute l'assistance pour avoir pris de leur temps afin d'assister à cette cérémonie malgré les conditions sanitaires actuelles. Je me tourne vers le professeur Saïdani. Cher ami, c'est avec une immense joie
que je t'adresse mes plus chaleureuses félicitations pour ta promotion au poste de directeur général des enseignements et de la formation supérieure. Tu l'as déjà démontré avec brio depuis 2013 à la tête de notre université. Tu as toutes les qualités pour mener à bien ta nouvelle mission. Certes, nous ne sommes pas là pour faire le bilan de ton action, mais je vais juste donner trois indicateurs. En 2013, nous étions à moins de 40 soutenances de doctorat à l'université. En 2019, nous avoisinons 200 soutenances de doctorat. En 2012, nous étions à moins de 100 publications dans les revues répertoriées dans la prestigieuse base de données Web of Science. En 2018, nous avons dépassé 350. Je n'ai pas le chiffre de 2019. Ils ne sont pas encore pris. Toutes ces performances ont permis à l'université de Béjaïa de monter rapidement dans les classements internationaux en occupant la première place à l'échelle nationale et la 691e place à l'échelle mondiale selon le classement de Shimago. Ce succès a été confirmé par l'institution britannique Times Higher Education, l'un des plus prestigieux classements mondiaux, selon lequel en Algérie, l'université de Béjaïa, en compagnie de l'université de Sétif, figure dans le top 1000 des meilleures universités mondiales sur les 27 000 institutions universitaires enregistrées dans le monde. Cher professeur Saïdani, je tiens à te remercier aussi pour la confiance que tu as placée en moi durant toutes ces années pour assurer la fonction de vice-recteur chargé de la post-graduation et de la recherche scientifique. Avec tous les collègues du conseil de direction, vice-recteur doyen de faculté et le secrétaire général de l'université, nous avons travaillé comme les membres d'une même famille. Dans le respect et l'harmonie, nous avons affronté plusieurs tempêtes, mais nous sommes toujours restés solidaires et unis derrière toi. En nom de tous mes collègues du conseil de direction, je tiens à te rendre un vibrant hommage pour tout ce que tu as donné à l'université. Monsieur le secrétaire général de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique. Succéder au professeur Saïdani n'est pas une chose aisée. Il a tellement placé la barre très haute. Cependant, je reste confiant pour plusieurs raisons. Je vais citer juste quelques-unes. La première raison, nous le solliciterons à chaque fois que c'est nécessaire pour nous conseiller et nous orienter. Comme nous n'hésiterons pas à solliciter les autres responsables de notre tutelle. La deuxième raison, le travail accompli par le professeur Saïdani est un travail d'une équipe. Une équipe qui est toujours là. Nous avons hérité de nombreuses bonnes pratiques que nous n'abandonnerons pas. Je citerai juste quelques-unes aussi. Toutes les grandes décisions seront prises au sein de notre conseil de direction. Ce n'est pas le recteur tout seul qui décide. Les questions d'ordre pédagogique et scientifique seront discutées par les conseils scientifiques des facultés et des synthèses seront élaborées par le conseil scientifique de l'université. Les directeurs de laboratoires de recherche seront aussi associés au choix des orientations scientifiques. Un dernier point, la transparence. Comme c'était le cas, tous les PV des différents conseils, conseil d'administration, conseil de direction, conseil scientifique,
seront affichés sur le site de l'université. Tous les textes réglementaires sont déjà affichés et les nouveaux textes seront affichés. Les règles internes de l'établissement sont déjà affichées et nous allons continuer à tout afficher. C'est ça la transparence. La troisième raison pour laquelle je reste confiant, notre feuille de route est déjà tracée à travers, bien évidemment, les orientations de M. le ministre, mais aussi à travers le contenu du projet d'établissement que nous avons élaboré. Notre établissement a fait l'objet de deux évaluations, l'une interne et l'autre externe. Nous connaissons à présent nos points forts, mais aussi nos points faibles. À titre d'exemple de nos points forts, c'est indéniablement notre production scientifique. Tout à l'heure, j'ai parlé de son évolution spectaculaire au cours de ces dernières années. Notre université a réussi aussi à catégoriser deux de ses revues. L'une en catégorie B, dans le domaine de la langue française, et l'autre en catégorie C, dans le domaine des sciences juridiques. À titre d'exemple de nos points faibles, et le temps pédagogique que nous ne maîtrisons pas en raison des perturbations que nous vivons de temps en temps. Nous tâcherons d'améliorer la situation en menant un travail de sensibilisation. Si notre succès en recherche-formation est indiscutable, la recherche-développement est un nouveau défi à relever. Cette crise sanitaire nous a poussés dans nos derniers retranchements et nous a appris qu'il y a des moments où nous ne pouvons compter que sur nous-mêmes. À cet effet, une équipe de chercheurs de notre université a réalisé un respirateur qui peut sauver des vies et qui répond aux normes internationales, avec un coût de réalisation qui défie toute concurrence. Si la partie mécanique de ce respirateur est publiée en open source par un consortium mondial dont fait partie notre université, la partie commande, qui représente la partie principale, est une œuvre originale et exclusive de nos chercheurs. À cet effet, un brevet est en cours de rédaction. Cette réalisation n'est que le début d'une nouvelle ère pour notre université. Nous nous engageons à réaliser d'autres produits innovants pour aider notre pays à gagner le pari de l'alternative aux hydrocarbures. À l'instar des autres universités du pays, notre établissement regorge de chercheurs talentueux. Il s'agit à présent de les encourager et de les accompagner. Un autre volet important à ne pas oublier est celui de la coopération. L'Université de Béjaïa est connue pour son ouverture à l'international grâce à ses nombreux liens de collaboration et de coopération dans les différents domaines de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique. Nous devons continuer à renforcer cette coopération aussi bien à l'échelle nationale qu'internationale, ainsi que notre participation aux différents programmes internationaux. Monsieur le Wali, Monsieur le vice-président de l'APEWI, l'Université de Béjaïa a toujours travaillé avec les autorités locales. À chaque fois que nous serons sollicités, nous mobiliserons tous nos moyens et nos compétences pour apporter notre aide et expertise. Nous restons à votre disposition. Notre université est au service du citoyen. Les tests de dépistage du Covid-19 que pratique notre faculté de médecine est un exemple parmi d'autres de notre engagement envers nos concitoyens. Mesdames et messieurs, les succès que nous avons enregistrés sont le fruit du travail du staff administratif, de nos enseignants-chercheurs, de nos doctorants et étudiants,
de notre personnel administratif et technique, mais aussi du soutien de notre ministère, de la DGRSDT et des autorités locales. Je tiens à leur exprimer tous ici mes plus vifs remerciements. En ma qualité de nouveau recteur, je les sollicite pour continuer à nous accompagner, pour renforcer davantage les capacités de l'université dans les valeurs restaurant la qualité de la formation, la recherche de niveaux innovantes et utiles, le respect de l'éthique, une université socialement responsable. Je m'engage aussi à travailler en étroite collaboration avec toute la communauté universitaire sans exclusion aucune et à l'écoute des autorités locales et nationales, mais aussi de mes collègues enseignants-chercheurs et étudiants. Je termine mon allocution en m'adressant à nos étudiants pour les rassurer au sujet de l'année universitaire en cours. Je parle ici sous le contrôle de Monsieur le Secrétaire général de l'enseignement supérieur. Et j'informe nos étudiants qu'en fonction de l'évolution de la crise sanitaire, plusieurs scénarios sont préparés par notre tutelle en concertation avec l'ensemble des universités du pays pour sauver l'année universitaire 2019-2020. Je vous remercie de votre attention. Merci beaucoup, Monsieur le Recteur, pour ce très beau discours qui fixe d'emblée votre feuille de route et votre vision dans le cadre de l'accomplissement de votre nouvelle mission. Je vous remercie également beaucoup pour les compliments et le sentiment que vous avez exprimé envers ma personne. Monsieur le Secrétaire général du ministère de l'Enseignement supérieur, Monsieur le Wali de la Wilaya de Béjaïa, Monsieur le Vice-président de l'APUI, Monsieur le Procureur général, Madame la Présidente de la Cour, Messieurs les recteurs, Messieurs les chefs de Daïra, Messieurs les présidents d'APC, Madame la députée, Mesdames et Messieurs les directeurs de Wilaya, la communauté universitaire, et j'ai laissé exprès la commission de sécurité en dernier pour lui dire tout mon respect. Je vais essayer de me contrôler car sinon je vais avoir les larmes tout de suite. Tout mon respect et ma gratitude pour tout ce que vous avez fait à l'ombre pour m'accompagner dans ma noble mission qui était la direction de cette grande université dans notre pays. Il est vrai que notre travail est rendu relativement aisé grâce à un grand homme qui a su fédérer avec beaucoup de compétences et avec beaucoup de doigté notre travail, la direction de la wilaya de Béjaïa. En la personne de M. le Wali de la Wilaya de Béjaïa, mon grand frère, à qui je témoigne toute l'aïbarat de taqdir et l'imtinan à tout le dame, le daim et le mutawassal, tujah chahsi, walakin tujah tout l'usra al-jami'iyya. Également, je voudrais exprimer mes remerciements pour nos partenaires, nos amis de la presse. Mesdames et messieurs, j'ai le plaisir de vous recevoir avec mon collègue recteur entrant au sein de l'université de Béjaïa, qui a été lancée en 1983 dans des conditions
aussi difficile que particulière. Et en votre nom, je voudrais rendre un vibrant hommage au premier responsable, au premier recteur de l'université de Béjaïa, en la personne du professeur Bouzid Moussaoudi. Qui a su également fédérer les compétences, qui a su mobiliser toute la communauté universitaire pour construire une université forte, basée sur un socle et sur des fondements solides. Kefala, c'est, il était le bras droit de Monsieur le ministre de l'enseignement supérieur actuel, en sa qualité de vice-recteur à l'époque à l'université de Sétif, alors que professeur Chitour, qui était mon enseignant, parce que j'étais étudiant, était recteur de l'université de Sétif. Le défi, en 83, quand on a commencé avec 200 étudiants, à peine une dizaine d'enseignants, une dizaine de travailleurs, le défi était de lancer l'université dans cette belle région, dans cette grande wilaya, carrefour des civilisations, ville des lumières et des sciences. En 95, le flambeau a été transféré à un autre grand homme, en l'occurrence professeur Rajef, ici présent avec nous. Son défi était de diriger le centre universitaire de l'époque en université. Grâce à son génie, à son savoir-faire et à son savoir-vivre, il nous a tous mobilisés autour de cette mission, de cet objectif. Alhamdulillah, 3 années après son installation, en 98, alors que l'université comptait environ 7000 étudiants, a été érigée au rang d'université. Je vous exprime mes félicitations les plus sincères, professeur Rajef. Une anecdote, en 99, je crois, il y avait une visite de Ammar Tou, l'ancien ministre de l'enseignement supérieur, ici au niveau de Béjaïa. Ammar Tou arrivait sur les lieux, il y avait un comité d'accueil, mais entre autres, il y avait un seigneur avec nous, l'ex-recteur de l'université de Sétif, professeur Ben Achour, qui était ici présent avec nous. Qui était recteur de l'université de Sétif. Alors, Ammar Tou arrive sur les lieux. Ben Achour, vous savez ce que dire, Monsieur le ministre, vous m'avez demandé d'aider les jeunes universités, et plus particulièrement l'université de Béjaïa. Et je vous annonce que je suis recteur associé au sein de cette université. Et je vous assure, depuis ce jour, il n'a jamais... On ne lui a jamais retiré ce titre de recteur associé. Et d'ailleurs, M. Boudet, il le reconduit dans cette fonction. C'est ça. Monsieur le recteur de l'université de Sétif, depuis une dizaine d'années, vous avez fait un travail merveilleux au sein de l'université de Sétif. Pendant des moments très très difficiles, Fl'Ushriya Sauda, je me rappelle des dangers que vous avez vécus. Aujourd'hui, l'université de Sétif, à côté de sa sœur, l'université de Béjaïa, sont côte à côte dans le classement mondial de Times Higher Education. Ensuite, il y avait M. Mirabet, qui est parti en retraite, qui a pris les rênes de cette université en 2000. Et le défi de l'époque, c'était le renforcement des capacités de l'université en infrastructure pédagogique. Et c'est durant son règne que ce campus universitaire a été en partie réalisé. Je lui rends également un vibrant hommage. En 2013, janvier, les autorités du pays m'ont fait appel et je tiens à les remercier pour toute la confiance qu'ils ont placée en moi. Et je leur exprime toute ma gratitude. Et je ne saurais jamais assez les remercier pour l'accompagnement qu'ils ont assuré pour l'université de Béjaïa à ce jour et à jamais.
Les défis étaient nombreux. C'est vrai que les fondements étaient là. Le titre, le rang d'université était là. Les infrastructures pédagogiques étaient là. Mais les infrastructures de recherche étaient absentes au sein de l'université de Béjaïa. Grâce également au soutien du professeur Aourag, directeur général de la recherche scientifique et du développement technologique, qui nous a beaucoup accompagnés, nous avons pu réaliser un centre national de recherche en langue et culture amazigh, l'unique au niveau national, un centre national de recherche en agroalimentaire, dont le directeur et les directeurs sont là, une agence thématique de recherche en sciences de la nature et de la vie, un centre national d'innovation et de transfert de technologie, un plateau technique d'analyse physico-chimique, des structures de laboratoires de recherche. Nous avons créé 35 laboratoires de recherche au sein de l'université de Béjaïa, car nous appartenons à un ministère qui s'appelle ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique. Donc il fallait compléter par cette dimension de recherche scientifique, et une université sans recherche, c'est une université incomplète. Ensuite, nous avons renforcé nos capacités en infrastructure pédagogique. Nous avons pu réaliser un nouveau campus universitaire au niveau d'Amézour avec une capacité de 4000 places pédagogiques. Et cette année, grâce aux efforts colossaux et le moutaba'a al-maydaniya ou al-yawmiya, le Seyyid Louali Wilayat Béjaïa ou le taqm idari li kul al-wilaya, nous avons pu achever ce campus, il est enfin prêt pour l'utilisation et qui a une capacité de 6000 places pédagogiques et qui répond aux normes universelles. Monsieur le Wali attache beaucoup d'importance à la question de normes et je lui exprime mes félicitations pour tout le temps qu'il a accordé pour l'université de Béjaïa afin de renforcer ses capacités. Et aujourd'hui, monsieur le secrétaire général du ministère de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique, l'université de Béjaïa dispose d'une capacité de 52 000 places pédagogiques, ce qui lui permet d'accueillir plus de 60 000 étudiants. 10 000 disponibles. Voilà, nous avons 10 000 places pédagogiques disponibles aujourd'hui. Il y avait également un autre défi, c'est la mise en place de l'organigramme de l'université. Quand on est passé université, il y avait d'autres priorités, il y avait la priorité des places pédagogiques qu'il fallait construire, mais l'organigramme de l'université n'était pas mis en place. Et là, c'était un autre chantier immense que nous avons ouvert, où, alhamdoulilah, aujourd'hui, dans son intégralité, l'organigramme de l'université de Béjaïa est mis en place. Toutes les instances de l'université ont un arrêté. On a aussi travaillé sur le segment de l'ouverture sur l'international, l'ouverture sur l'environnement socio-économique, l'ouverture de l'université vers nos universités du Sud. Un grand chantier qui est très cher à Monsieur le Ministre. Désormais, toutes les universités du Nord doivent accompagner et doivent donc aller partager le savoir, partager les compétences, partager les moyens avec les universités du Haut-Plateau et du Sud. Nous avons travaillé sur la visibilité de notre université, c'est normal. Les universités algériennes, dans le temps, n'étaient pas visibles. Il fallait travailler ce segment combien important qui donne de la visibilité pour notre pays de manière générale. On faisait des travaux scientifiques, mais on savait pas les valoriser. Donc, on s'est inscrit dans une dynamique de visibilité, de lisibilité. Et je me rappelle en 2013, quand j'ai pris mes fonctions de recteur, l'université de Béjaïa était classée 6700e au niveau planétaire. Aujourd'hui, nous sommes à 691. Donc vous voyez l'élan et l'effort qui a été accompli. Donc de 6000 jusqu'à 600, on a gagné quand même beaucoup de, hein,
beaucoup de place. L'université de Bjeye, de par ses valeurs, de par les valeurs qu'elle partage, de par les valeurs qu'elle incarne, d'abord sa responsabilité sociale dont Monsieur le Recteur a parlé, l'éthique universitaire et la déontologie, la qualité de la formation, une recherche innovante et utile, une ouverture sur l'environnement socio-économique et sur l'international. Voici les 5 grandes valeurs qu'incarne notre université. C'est dans ce cadre que nous avons travaillé en étroite collaboration avec nos autorités centrales ou nos autorités de la wilaya pour relever de nombreux défis. Et tout ça n'a été possible que grâce à cette formidable équipe de l'université de Béjaïa, grâce au conseil de direction, grâce au conseil scientifique des facultés, des départements, de l'université, grâce au laboratoire de recherche, grâce à toute la communauté universitaire de Béjaïa. J'arrive aux remerciements. Je voudrais, en votre nom tous, remercier Monsieur le ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique, professeur Chitour Chemseddine, pour toute la confiance qu'il a placée en moi pour me faire appel afin d'occuper le poste de directeur général de la formation et de l'enseignement supérieur. Je voudrais lui témoigner toute ma reconnaissance, mais aussi le rassurer de mon engagement total pour prendre en charge, par l'art et la manière, Inch'Allah, bi'aounillah, cette direction générale combien importante dans notre secteur de l'enseignement supérieur. Je voudrais également remercier Monsieur le secrétaire général du ministère de l'enseignement supérieur qui nous honore aujourd'hui par sa présence au sein de la communauté universitaire et pour le très beau discours qu'il a lancé et toutes les idées qu'il a bien voulu partager avec nous. Je voudrais également remercier mon cher ami, mon grand frère, Monsieur le Wali de la Wilaya de Béjaïa, avec qui j'ai partagé des moments inoubliables. Il a été... Astaghfirullah. Non seulement il a été le... Il a dirigé le... Je permets nous. Monsieur Loudi, je vous remercie beaucoup. L'émotion est la plus belle des expressions. Je remercie également la commission de sécurité qui nous a beaucoup aidés, les élus de cette wilaya, mes collègues, toute mon équipe, tous les travailleurs de l'université de Béjaïa, les étudiants. Je voudrais exprimer mes félicitations pour M. le recteur, professeur Bouda, un ami avec qui j'ai partagé les bancs de l'école, les bancs de l'université. Puis après, on a fait un parcours extraordinaire ensemble. Merci à vous tous. Salam alaikum. Je ne peux pas continuer. شكرا للبروفيسور احمد بودا مدير الجامعه الجديد على مستوى جامعه عبد الرحمن ميرا على الكلمه القيمه التي تفضلتم بها هي قيمه ومطمئنه فنحن الان لدينا قناعه راسخه بان جامعه عبد الرحمن ميرا بين اياد امنه شكرا للبروفيسور سعيداني على الكلمة القيمة التي تفضل بها وعلى النبذة التاريخية التي ذكرنا بها وكم تكتسي هذه الجوانب التاريخية أهمية حتى نستشرف المستقبل بخير إن شاء الله فنشكرك على المحطات التي تفضلتم بذكرها ووصفها في ما يخص المسار التنموي لجامعة بجاية وكنت سعيدا ومتأثرا ومغمورا
ولما ذكرتم عدد من الوجوه النيرة التي لا طالما اشتغلت معها سويا في ملفات مختلفة في أزمنة مشت، فأنا أزداد الآن سعادة وتأثرا. فشكرا لكم بروفيسور سعيداني، ونتمنى لكم مزيد من التوفيق في مهامكم النبيلة التي تنتظركم. فبهذا سيد الوالي، باسم السيد وزير التعليم العالي والبحث العلمي، أعلن على ختام مراسيم تنصيب البروفيسور بودة أحمد كمدير جديد لجامعة بجاية عبد الرحمن ميرا، متمنيا له كل التوفيق والنجاح في مهامه النبيلة. وأشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avec votre permission, nous allons offrir Barnous, le Sid Amin Lam, le Wizard Talim Lali, فأطلب من السيد الوالي والسيد رئيس نائب رئيس المجلس الشعبي الولائي والسيد مدير جامعة بجاية باش نلبسوا له البرنوس. C'est une tradition au sein de notre wilaya, au sein de notre université. C'est un cadeau qui se transmet de père en fils. Un burnous qui est tissé à la main. Au niveau de notre wilaya. Avec votre permission également, Monsieur le Secrétaire Général, je voudrais remettre ce shahada taqdir wa irfan le Sayyid Wali Wilayat Bijaya taqdir wa irfan minna li majhudatihi al mabdoula fi murafaqat wa da'mihi li jami'at Bijaya. سيد رئيس المجلس الشعبي الولائي لظروف خاصة ما قدرش يحضر معنا. Je charge monsieur le vice-président pour lui remettre cette attestation. Avec votre permission également, je vais demander à Monsieur le Secrétaire Général et à Monsieur le Wali de la Wilaya de Béjaïa de nous signer le livret d'or de l'Université de Béjaïa. Il est là. Donc il y a des prix Nobel qui l'ont signé, il y a des autorités, il y a des personnalités. Donc je vais leur demander, dans la mesure s'ils veulent bien, nous laisser leur trace. C'est la mémoire de notre université. C'est le livret d'or de notre université. Tfaddo. Oui. Oui, tfaddo, Sibna Achour, tu veux dire un mot? Juste prendre deux minutes de votre temps pour vous remercier d'abord Monsieur Saïdani et Monsieur Bouda de m'avoir invité à cette cérémonie d'installation et de passation de pouvoir. Et je dois juste me permettre
de dire que vous êtes deux anciens diplômés de l'université de Sétif. Et combien je suis fier de voir que les anciens de ces étudiants de Sétif continuent à progresser. C'est une fierté. Et je dois aussi dire que Sétif et Béja sont des universités jumelles. Et Sétif a toujours accompagné Béja avant que Béja ne grandisse. Et je suis heureux de voir que maintenant, il y a une petite rivalité scientifique entre les deux. Entre qui est première, qui est deuxième. Et ça, c'est un honneur pour Sétif, c'est un honneur pour Béja, puisque les étudiants. Et s'il faut rappeler que professeur Mesoudi a été aussi étudiant. J'ai fait le lycée avec professeur Mesoudi, le premier recteur de l'université de Béja. Et nous avons une blague festive qui dit que quelles sont les limites administratives de la ville de Sétif. Donc, Sétif, il voulait que ça dépend de la saison. En hiver, c'est Kharata, mais en été, c'est Okas. Et pour ne pas dire Tichir, je suis vraiment honoré d'avoir cité et ça me permet de revoir un ancien collègue et ami, professeur Berrah, quand il était directeur de l'école polytechnique. Et la dernière fois que je l'ai vu, c'est en septembre 2004. Donc ça fait quand même 16 ans que je ne l'ai pas revu. Et c'est un. Je tiens à le saluer personnellement. Et je vous remercie. Saharullah. Je vais vous inviter dans quelques instants. On va prendre une photo souvenir. D'abord, une photo avec M. Louali et M. le recteur.
et le président de l'APUI, et puis tous ensemble, une photo souvenir. Tarklaou fikoum. Smahouli tout à l'heure. Hein.
Effectivement, monsieur le secrétaire général m'a dit pour des raisons sanitaires, ça serait inapproprié de prendre tous une photo. voilà, merci. On va prendre juste une photo, on a un souvenir. Sahid. Merci à vous tous. Barakallahu fikum. Shukran ala karam al-hudur. Wa ila liqa. Wa sahafturkum. Kul amuntum khair. Wa rabbi arfa'alina hadh al-musibin ta'korona bi idnillah. Assalamu alaikum. Sahidu.